Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi guys! Good morning, good evening, good afternoon. Ayan, mag-greet tayo ngayon ng happy birthday. Ayan. Mami! Ayan, mag-greet tayo sa ating Mami Lina. Mami, happy birthday. Alam ko naman na bata ka pa. Ang edad lang ang tumataas, pero ang iyong energy at iyong face ay bata pa. Ayan. Mami, unang-una, magpasalamat ako sa iyo. Alam mo naman yon, I always say thank you sa iyong pagmamahal, sa iyong walang katapusang pagmamahal sa akin. Yan, mulat pa nung naging mami kita. Yan, ilang taon na rin naman ako nun, mami, di ba? Ano pa lang ako nun, DC. Ayan. Thank you so much, mami, sa walang sawang pagmamahal mo sa akin, walang sawang pagsusuporta mo sa akin, and walang sawang basta walang sawang pagmamahal. Ay alam mo naman yun, mami. Ikaw na talaga yung naging nanay ko mulat na nawala yung nanay ko, nakilala kita. Ayan, ikaw na yung tumayong nanay ko talaga, mami. And alam mo naman yun, mami, wala akong ibang sasabihin kundi puro pasasalamat. Puro pasasalamat, mami. Basta ingatan mo lang yung sarili mo. Yan yung wini-wish ko, 'di ba, palagi namin sa iyo, na ingatan mo lang palagi yung sarili mo. Sumayaw ka lang ng sumayaw, kumanta ka lang ng kumanta, pero pag pagod, mami, rest din pag may time. Basta ingatan mo lang yung sarili mo palagi, mami. Maraming nagmamahal sa'yo. Marami kami mga anak mo nagmamahal sa'yo. Lalong-lalo na si Bunso, sila nanay. Ayan. Basta maraming nagmamahal sa'yo, mami. Kasi napakabuti mong tao. Wala na kami masabi kundi thank you and I love you. Basta soon, mami, magsasama na tayo sa babuyan. Magbabuyan na lang tayo, mami. Maghabulan na lang tayo ng baboy at saka manok. Ayan. I love you. Basta mahal na mahal. Alam mo naman, halos araw-araw ko yan sinasabi sa'yo na I love you, mami. Basta love na love ka namin. Love na love kita. Ayan. Soon, magsasama tayo, mami. Ingatan mo lang yung sarili mo dyan. And more birthdays. And more dancing. Ayan. More drama with Ate Liaki. And I love you. Alam mo yan. Walang katapusang I love you. Ayan. Si Alexa naman, mami, mag-greet sa'yo. Hello, Mami La. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mami La. I love you. Take care. Bye, Mami. I love you. Enjoy your birthday. See you guys sa Granules ni Mami, or kailan ba to i-upload ni Mami. Basta, bye! I love you, Mami. I love you. Mami. Hi, Mami. Happy birthday. Love you po. Ingat ka palagi. Maging masaya ka. At andito lang po kami. Kahit anong gawin mo, so support kami para sa'yo. Huwag mong pababayaan sarili mo. We're always happy. I love you, Mami. Happy birthday ulit. Happy birthday. Love you. Bye. Mami, binabati kita ng happy birthday, Mami. Wish ko sa'yo, sana mag-enjoy ka sa kaarawan mo. And always good health, Mami. At ingatan mo palagi ang sarili mo, huwag magpabaya. Lagi mo tandaan, nandito lang kami na nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal ka namin, Mami. And happy birthday, Mami. I love you. Hi, Ma. Advance happy birthday. Advance happy birthday, more blessing to come. Sabir, bondang naman yun. Saan naman dia? Diretso sa. Great. Tingnan na!
Dire. Che, advance happy birthday sa akong mama, Che. Hi, Tita! How are you po? Advance happy birthday! Keep safe! Boss Ronald. Great, ra ka diyo. Advance happy birthday na. Kisa ba? Ay, advance happy birthday sa akong mama. Advance happy birthday sa iyo. Si ate. Ate. Gawangan pa mong good sila diri ma pero mas amo ako lang gikuan kay moro may nadri. Advance happy birthday ma, amping permente dia dili pa. Advance gani. I love you permente ma. Nalaon, oy! Tita, si Javier kay magminyo na daw siya. Muli na siya agliti. Mao nang nag-resign. Oo. Ako na sa record. Tagap. Mingaw pa manggod mi diri mong nagkuan ako muna mo great. Bye. I love you permente ma, amping da permente. I miss you. Enjoy sa imong day ma. Happy birthday. Pero kini lang akong ihanda nimo kay mao ra man gyud ni da. Oh. Kana na lang. Sige. Sige. Si Master may nagluto. Oh. Mabuhay ka hanggat gusto mo, te. Orang gini among madalis. Bye ma. Bye. I love you. Advance happy birthday. Love you ma. Bye. Kay nana pa yung mga customer. Bye. Hi Tita, happy birthday po Tita. Wishing you a good health, happiness and more blessing to come. Thank you Kaya for being such a loving and caring mother. May God continue to bless you with strength, joy and long life. Enjoy your special day Tita. Deserve kayo nimo tanan nga happiness and love today and always. Thank you po for welcoming me and your kindness. And thank you sa Tita, especially po sa gift nimo na ako pag-graduation ako. And happy birthday Tita, I love you. Happy birthday, Mama La. Happy birthday, May. Thank you kaayo sa tanang tabang nimo. Super blessed kaayo, May, nga ikaw among tita. Na super matinabangon gayod. Basta naalaman jud. Joy libog mo nung thank you kaayo. I love you. Miss you. Bye-bye. Happy birthday, Tito Lana. Wish na ko nga tagaan pa kagtas pang kinabuhi. More birthday to come. And you deserve all love and happiness in the world. Nothing can express how I am lucky to have a tita like you. And I am grateful nga na ako'y tita. Dili kay kanang tita ra nga ikaduha na nga mama. Again, happy birthday, my number one supporter. I love you and I miss you, Mamita. Hi Ate Lina, happy birthday. More birthday to come and always good health and long life. Once again, happy birthday. I love you, I miss you. Elena, more birthday to come on good health. Amping kanunay og salamat sa imong pagtabang namo og pagsabot og sa imong birthday unta mag-enjoy ka. Enjoy your life and amping kanunay and I love you. Go. Happy birthday Ate Lina. Salamat sa pagtabang o pagsabot. O happy birthday amping kanunay. O happy birthday, I love you. Sige. Happy birthday, Telena, ang pag-amping. Thank you. I love you. Happy birthday, Mama Lina. Hinta, kalipahin kasi birthday. O dangan, maabot niyo mo kalipay. Happy birthday, Mama Lina. I love you. Makwate. Sige, kanta. Ate, yo, mala. Ready pa. Ate, yo, mala. Ate. Kanta na.
Ate Lina, happy birthday. Happy birthday. Ang pagkakabas ko sa lawas na kinabuhi. Advance happy birthday Ate Lina. Naot nga tagaan ka og madung lawas sa Ginoo ug tas nga kinabuhi. Ug kanang imong pagpanarbaho diha. Ug ilabi na sa imong minikanan si Ate Dading nga tagaan og tas kinabuhi sa Ginoo. Ug daghang salamat Ate Lina. Happy birthday to me. Today is a special day for me because it's my birthday. Thanks God for giving me another year of life. Only you can set my heart on fire.